Timera unitsiinnaveersaariga. Imaattoq. Uninngatilaaleraa sapaatip akunnerani sinnaarlugu maanngaanniikkaangama. Illuatungaa nukillaarulersaarami. Tassa taamatut pissassarpugut. Tassa misigisaqaqqaarpunga kommunimi sulillunga. Formanditut sulillunga taamanikkut. Misigeqqaarpara una. Immaqa naluara stressimi uippakajaarnermi nappaateqaleraluarsimanerlunga taamanikkut. Tassa eqqaamavara, allatut misigisimaleriartuarlunga taavalu taamanikkut ulluuvoq, ulloqeqqata kingorna soraaliivilluta. Telefoni sianerma tiguakka oqalullunga sulisorput ataaseq isigigaminga sammillugu oqalullunga, oqaloquttorlunga, oqalulerami taava isuit, sooq, illuatungiit tamarmik aana oqaatsitik paasisassaanngillat. Taama oqalulermat aatsaat tassani paasilerpara ajortoqartoq. Taamaalilluni tupannermut ingerlaannaq anillunga nammineq biilerlunga napparsimavimmukapallannikuuvunga. Apuukkamatu tassa ingerlaannaq aallartippaanga misissorlunga. Tillernersiorlunga aaverlunga assigiinngitsunik sunaaffa tassa unitsikkallarpaannga taamanikkut taavalu. Aamma naqitsinera soorlu en timekkaarlugu takullattaarlugu unitseqqaarpaannga tassani aallartippat tassani misigivara una siullertut oqalunnik naluleriartuaarneq. Oqaatsit aalajangersimasut aallaqqaatai innimi imaluunniit aami aallaqqaataani naluleriarlugit. Unnukkiartornerani oqalussinnaajunnaarpoq, allaannartalerpunga ilakka oqalukkaangakka allallunga. Illuatungaa tamarmi nukiornikuugaluarami. Timigissartarluni nukkakkiartuaarujoortorujussuuvoq. Iluaqusinilluarpat? Iluaqutaasorujussuuvoq. Maaniittaleqqaaratta. Samani samaniikkatta. Timikkut anersaakkullu. Sequmeqqaasalluta. Uanga 12-imi aanaartarnikuugama illuatungaa nukiorulluni. Naava. Aallaqqaammut aallartinniarnera sukkaakujukkami immaqa nukeqarnerusimasinnaassagaluarpunga aallartiaarnerusimagaluarpoq sakkortuumik nukiusarneqarneq. Arlaannik ilassutissavarpit? Suu tassa uanga amigaatiginerpaavara taamatut eqqugaaqarama. Psykologimik oqaloqateqartariaqarsimagaluarlunga isumaga malillugu. Taamaannerup kingorna soorlu imminut suunngitsutut isigeqqajaannartorujussuanngortarami atorfissaarutut naleeruttut. Kisianni sunaaffa suli naleqangaatsiarluta. Iluartorujussuuvoq maaniittarneq. Aamma qamani ataatsimoortarnerput nukkassaatigisartorujussuatsigu qarasatsigut. Iluaqutaasorujussuusarami ataatsimooqatigiittaartoq. Træniinnarata aamma qarasarput ilaatilaarlugu. Nutsinnaveersaalaarlugu. Ilakkakku soorunami unnuumilakkut alakkaraminnga pulaarlutik taarnera nassarami ukuninnga bearbarinnguaq nassarami ajunngitsoq. Naappa iluani filmittalik iisivik inunngorneraninngaanniit kikiattuaannassaatuanu kalaallisut oqaasertalik. Tamakkununngaanniit imatut pulaqqarujussuartuunngitsunga uanga nammineq. Kisianni taamanikkut naluara suna peqqutiginerullugu immaqa taamaalinerani anilaagunarama, isumaliorunarama naamik tassa immaqa tassa killissara uanga angutersimallugu taamatut inuunera aallartinnera ila paasiuminaatsillugu assut kisiannilu tamakku allaat tigussaasutut imaluunniit isigisarsimasakka tamarmik utersaateramik pisimasut sorpassuit tassa isumaliulerpunga taamatut tassa. Taanna sunaaffa piapaarituanut unnuakkut filminnguaq. Taamani unaani qanoq taamani napparsimmavimmi unitimmanga ineqatigivara organi Kari uninngasoq. Marluulluta uninngaagatta tassa soorunami uneqqaarama tassa oqarpunga oqalussinnaallunga. Kisianni ulloq ualikkut alla. Oqaatsit taanna tulleriarlugit unnulersoq oqalunneq sapilerlugu allaannartulerpoq. Tassa imatut pissuteqarpoq Taqaaqqakkut qaratsanni milittoornikuugama. Taamaasillunilu illuatungera nukillaarluni saamiatungera. Tamanna pissutigalugu maanga timigissartarfimmukartarpunga sungiusariartorlunga. Iluaqusinngisarpat? Iluaqutigaara soorunami timima aalatittarnera imaluunniit aamma kaavitittarneranut iluaqutaammat maanngartarnera pisariaqartittarpara. Taamatut taqqamikkut milittoornikut innersuussinnaavigit taamatut peqataasarnissaannut? Ilaanarujussuaq assut. Taava aamma pingaaruteqarami kaavitittarnissaa. Taamaalillunilu aamma ajoqutit soorlu milliallattutut ittaramik. Taamaattumik pisariaqarpoq. Pisariaqartippara uanga maanga timersortarfimmut aggertuartarnissara. Arlaannik ilassutissaqarpit? Tassa kajumissaarusunnaqaaq taamatut ajoqutilinnik maanga timersortarfimmut aggertarnissaat. Iluaqutigissavaat pinngitsoornagu aamma timi uninngatiinnarnagu aalatillugu, aakkavitillugu. Soorunami. Suliffinni allammut nuuppunga ikuallaavimmut. Taamaalereernerma immaqa. Nå. Ukioq ataaseq missaat qaangiuttoq. Kommuni entreprenørpladsininngaanniit ikuallaavimmut nuuppunga sulilerlunga takanani. Tassa tassani aamma tassa sunaaffa tassa takkukkiartortoq. Aammalumi tamatigut tallimanngornikkut aggustip 21-ani imaattumukarpoq. Assigiinngitsunik ingerlataqarluta immitsinnut oqaloqatigiittarlutalu sammisaqarpugut. Nooqattaarluni assigiinngitsunut nuullattaarluta pissassarnermut atortuukkut tulleriiaarujoortarpagut. Iluaqutigilluinnakkatsinni. Soorlu maanga peqqaaratta arriitsuararsuarmik ingerlasarput makkua soorunami aallarteqqaajugatta kisianni sungiussiartornerput malillugu sukkatsikkiartulernikuuvugut. Taannartaa malunnartorujussuuvoq. Immitsinnut maluginiartaratta nammineq ilaatigut immaqa maluginngoruttorlugu arlaata kalerrilerpatigut paasilissavarput siuaallassimasorujussuuvoq. Nuannertarpoq taanna aamma piumassutsinik tunisisarnera malunnartarpoq. Taamanikkut tassa ullaakkut suliartoriarama ikuallaavimmut arfineq-marluk sioqqullugu biilerlunga takununnarpunga. Taamani biileqarpunga. Biilerlunga takununnariarama isigaariarama immaqa tanneq qulinngunngitsoq suliseriarama sioqqutilaanngikkukkit Tiitorujuulerpunga ullaakkut tassa timi kuiseriarlunga tiitorlunga. Taava tiitorniarlunga issiallunga tassa issuteqatit isillattaartut ullaakkoortussartai. Tassanngaanniit soorlu misigilerama maanna tunusukkut soorlu quatsimma qulaatigut meqqummik kapillungaluunniit soorlu ila soorlu qupinnguallaasattutut illuat qorsorlu assut eqqumiigigalugu aatsaammi taama misigisaqarama. Periarama isimma sinai qasillerput. Asu taamaalimmat tupappunga soorunami. Taavalu silaga soorlu aallariartalerluni arlaannik sukkalaamik qiviariaraangama silaga aallaallattarluni. Imaaliulerpunga iluallassasuaq. Taamaaleriaqattarpunga ila inuunera tigoqqikkusullugu kisianni misigisara eqqumigalugu. Taava tassa suleqatit isaapput. Tiitugaara nungoriarakku suli arfineq-marlunngunngimmat timi aalleqqinniarlunga aamma misigissusera allanngornera uppernarsarujullugu nikueriarama qiteqquttarfimmut ammukartaratta tummerai saaminiugami. Tassuuna atorlunga saamimmik tummeqqap kilinnaritai taakku tigummivittaaq paaralui atorlugu. Imatut misigilerama sooruna taama saamineq qituliitsigisoq ila tigummisaa qituttuinnanngorpoq qiviarpara. Soorunami ajunngikkaluarpoq. Sunaaffa tassa taama blodproppernerma sunniukkiartulernerani ilagisatta ataatsit isigisimariaramik malugisimallunga sunaaffa malikkaanga. Qiteqquttarfimmut iseriarama timi kuisinnarlunga iippunga eqqumiiginermut. Taanna malinnittunnguaq iseriarami igala matu killianut pilluni kuilluni isigiutigalugu oqalerpoq: Taava isuit? Sooruna. Aana illuatungaaravit taamatut aamma nakkaq. Oqartorlu oqalunniarlunga. Uanni malugilaarama ila oqartulertutut illugu taavalu uunga saamiutuaannut nukkavat uku atorunnariartortutut illut uuma assueqqajaallunga. Tassa talikka nukittorsarikka. Milikartornikuuit? Naamik. Ilagisarakkit makkua. Aap. Taamaalaarnikuugama. Aliikkutarilluartarpit? Aa, ilaanni iluaqutigeqaarput maani taamatut eqqarsaartarnerput iluaqutaasorujussuuvoq. Aamma inuunermi ila kiserliorusaaginnarani inunnut akulluni nuannersorujussuugami. Taamatut ukioqalerluni. Taava ilakka oqarfeeriaramigit suleqatikka uitatiusattutut ilerami iluanni ulapputtutut illutik ila qaamajutipallaniartutut tamakkuninnga oqaluttuarpunga. Immaqa ambulancemik sianerussaaq ajunnginnerussaaq taakku suliassat nalunnginnerugamikku qinaagut. Taama ila imaaligamiuna takkukkami taamak. Taava tammaqqittarluni. Tammaqqikkuni sivitsunngitsoq taamaaleqqikkaanga. Tassa eqqaamavara silaaruttaqattaarlunga aallartillunga tassa. Ambulancemik sianertut nalunngilakka. Qaatuaqeqqippunga sunaaffa ambulancit takkussimallutik portørit akiutinut ikisimallunga qitikka, tassa qitera uitsiusersorlunga aalajangersoraat. Tassa aamma silaaruteqqippunga taava. Sunaaffa taava annikkiartorlunga arlaannut kalluteriarama aamma aalassaninni aamma qaatuaqqiusallunga sivikitsuinnarmik asuli soorlu uisarunnaarnarmik takusaqartut kisianni eqqaamallugu. Silaaruteqqeriarama tassani aallartippunga silaaruttaqattaarlunga. Tassa Naluara qanoq eqqarsarnerlualuunniit annilaarisorujussuullunga nalunngilara. Aamma qaatuaqqilaqqippunga ambulance, sunaaffa ambulance iluanni ingerlakkaannga, tingallaat Fikeeqqaatut imaaliallattugu sunaaffa Fikeeqqaanut killissimasoq. Ambulance taakku iluanni qulaaniittut qulleerannguit takutsiarpakka. Taava misilaaruteqqaarama silattorpunga aamma ambulanceni niusimallunga napparsimmavimmik eqqutilivikkaanga asuli taamatut silattulaartaqattaarlunga silaaruteqqittarlunga taava skadestuemut sunaaffa aamma eqqutereerlunga akiutininngaanniit siniffimmut nuunniaraanga nuukkaanga. Aamma qaatuaqqeqqippunga. Nukannguaq, Pisoorminngaanneerputit. Aa. Maaniuna sulerissutit? Makku eqaarsaartut ikiugassagaangata ikiortarpakka tamaani. Soorlu arlaanni illikartitassaqaraangata arlaannilluunniit nammineq sapilaaraangassi ikiortarpakka. Ulapinnalaartarpa? Naamik, imatorsuunngilaq. Akuerujoortarpugut. Ulapinnanngilaq. Qiimasorsuupput aamma inuit. Suu, tassa nuannersorujussuupput ilagalugit. Imminnut qiimmassarusaaginnavissut. Taava Pisoorminngaanniit maannartoqartuaannarpa? Ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, suu. Qassit missaaniittarpisi? Tassa taanna nikeralaartuuvoq. Annerpaamik maani soorlu. Maani. 13-ikkut. Tamakkiigaat 13, 12, 13 angusinnaasarpara. Inuit. Kisianni nalunngikkaluarpara. Taamatut nalaatsinnikut amerlanerusut. Atoqarfitsinni. Kisianni pisinnaasaat killiffigisaat apeqqutaagami maanngarsinnaanerit. Tassa tamaasa perusuttut tikilluaqqusarpagut aamma taamatut ingerlalluni imminut inuttut siuariarsinnaaneq pingaarutilerujussuaq nammineq malugisarparput annarsillugulu aamma immitsinnut upperineruleriartornermut tunngaveqartoq. Taavalu inuit akornannut akulerussinnaaneq saperunnaariartorlutigu. Naak ilaatigut immaqa ulloqarsinnaalluta nakkalaarluta aamma. Qujanartumik maannaraangatta tamanna aamma qaqiffigisarlutigu. Soorunami inuuneq taartuinnaanngilaq aamma nuannersorpassuaqarpoq taamatut inissisimagaluarluni. Ujartuiffigalugu ajunngilaq. Aamma taamaattariaqarluinnarpoq. Takulerpakka paniga angajulleq nuliaralu sunaaffa sianerfigitereersimallutik isersimasut innakartikkaannga isigalugu. Takoriarakku soorlu tassa aasiit taamatut iligama soorlu ajoqutaarullugu oqarpunga mobileqaalaarsiuk. Mobileritioriarakku suliffinnut sianerpoq. Erniinnaq ammakassaanga. Piareersaraarlugu ammakassaanga. Mobili ileriarlugu tassa. Ilillugulu aamma tassa taamaaleqqikkiartulerpunga. Tassa ulloqeqqata qeqqata tungaanut ajortarnera sivitsoriartorluni iluarsitallattarnera sivikilligaluttuinnarluni tassa ulloqeqqanut qiteqquttoq. Tassa illuatungaa nukeeruppoq tassa. Tassa tassani sunaaffa tassa blodpropperlunga aallartittunga. Tassa Taava misissoriarlunga nakorsat sygeplejerskillumi isertarlutik periarama passullunga atortuersuusakujullunga. Taava pilerpaannga timmisartumik siullermik ilaallutit saanaliatissaat oqarama una tassa nammineq, taakku ila eqqaamagakku iisartakkat unitsiinnarnikuusakka nammineq nalunagu malugisinnaallugu timera nammineq nalunnginnakku soorlu aaga kinertutut ingerlanera malugisinnaallugu suna taama arriitsoq kakillaatoqqiasoq uani ingammik tassa naajortortaa. Annuk imerpallarsaatinnguaq tunisinnaaneranngooq. Naamik tunisinnaanngilatsigit saanamut scannerteqqaarlutit aatsaat naligiiffigisinnaavatsigut. Tassa timera unitsinnaveersaartuugakku sungiusarujoortarpunga sapaatip akunnerani pingasoriarlunga. Sapinngisannik inuit assigiinngitsut misiliartarpakka taava enzymi ingerlanerani uninaveersaarlunga imillattaaginnarlunga. Qanoq ittarpa? Iluartartorujussuuvoq tassa uanga qaqaatukkamik timersortuugama uninaveersaaginnaavikkama. Taava timersoorsimagaangama maani malugisimaarpunga inummarissialattorujussuullunga. Tassaana imaattoq. Ukiut qassinuku immaqa marlunngortigut siffiartaarama saamiatungi imaattoq inuusukkallarama timersortarninni immaqa ajoqusertarninnigooq nungusimagami. Taava taarsereermasuk anniarunnaarami iluallattorujussuugami. Taava napparsimavimmi kinnarterningerteriarama imaattoq. Isumaqatigiikkatta uninaveersaartariarlunga. Taava ingerlatinnavippara. Kisianni qangatut unammisaqanngikkaluarlugu. Iluaqutigisarpat? Aa, ilaanna. Qummukajakkut ingerlalluartaqaaq ammukajakkut nangiartarnikasiat taanna qinngarnarnermi. Arlaannik ilassissavarpit? Naamik. Ilassissaanngilanga kisianni uatsitulli utoqqalinerusut kaammattorujuppakka periarfissaqaraangamik. Sumiugaluarnersoq Kalaallit Nunaata sineriaani. Timersorneq unitsinnaveersaaqqullugu. Suut tamanna iluaqutaagami. Tamatuma kingorna assigiinngitsut taamatut misigisaqarnikkut annertunerusumik annikinnerusumilluunniit uattut misigisaqarnikkut pulaarlutik oqaluttuuttarpaannga Siumut saaqqissaat tassa, nammineq iliuuseqaruit ila uninnarnak aalallutik ilinnut piumaffigalutik aamma tassaniikkami taamatut inissinnermi blodproppernermi imaluunniit aanaartornermi, sorusuerunneq pisarialerujussuuvoq ingerlaannaq inuk taamaalisoq assigiinngitsunik ikiorlugu peqqullugu ila Siumut saanniaruit aatsaat ingerlaannaq massakkut taamatut aalaniapallattaareerput taamaaliunngikkuit inortuissaatit allaat immaqa sivisoorujussuarmik inuunerpilluunniit sinera tungarisussanngussavat.